программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт. Дженыта талуння темаэз йылісь. Кудымкарӧ вовлісӧ уполномоченнӧйез, кытшӧм закон дзугӧммез адззӧмӧсь. Россияын погранвойскаэз талун пӧръятӧны юбилей. Кудымкарын чулалісӧ последньӧй звоноккез, выпускниккезлӧ козьналісӧ спектакль. Кудымкарын отирлӧн правоэз дорйӧм сьӧрті уполномоченнӧйез чулӧтісӧ проверка и приём. Эта кадсянь Пермскӧй крайись уполномоченнӧйез бӧрйисӧ ӧтласа уджалан лун, кӧр нія пондасӧ ӧтлаын ветлӧтны крайӧт и уджавны муниципальнӧй образованиеэзын, медбы комплекснӧя донтны ситуация йитӧм отирлӧн правоэзкӧт. Павел Миков, кыдзи челядьлӧн да предпринимателлезлӧн правоэз дорйись уполномоченнӧйез, чулӧтіс Кудымкарын плодотворнӧй уджалан лун. Быдкодь проверкаэз да отирӧс ас дынын примитӧм коста омбудсмен торйӧтчис казялӧм проблемаэзӧн. Сегодня я посетил следственный изолятор номер 4. Отметил, что в ряде камер требуется ремонт санитарных узлов, требуется косметический ремонт в целом камер и так далее. Вот. Жалобы поступили в связи с тем, что был изменен порядок заправки кроватей. Постельные принадлежности заворачиваются на день в трубочку, условно говоря, да, вот, и кладутся на край кровати. Считаю его бесчеловечным, поэтому в этом отношении мы будем работать с ГУФСИН по Пермскому краю для того, чтобы понять, насколько и правомерно новые требования. Эшӧ ӧтік шог Павел Миков петкӧтіс учреждениеын, кытӧн олӧны пӧрись отир да инвалиддэз. То, что касается дома-интерната для инвалидов и престарелых, то серьезной, я считаю, проблемой является алкоголизация людей, которые там проживают. Проблема системная, которую нам необходимо вот будет решать совместно и с правоохранительными органами, и с учредителем дома-интерната. Кудымкарын отирлӧн приём уполномоченнӧйез чулӧтісӧ ӧтлаын прокуроркӧт, и локтіссез ӧксисӧ тыр. Павел Миков дынӧ уна обращениеэз вӧлісӧ йитӧмӧсь отирлісь жилищнӧй правоэз дзугӧмкӧт, этӧ программаэзын участие сертификаттэз босьтӧм да мӧдікӧсь. Быдӧс проблемнӧй ситуацияэз омбудсмен босьтіс контроль увтӧ. Ирина Батуева, Александр Рябков. Вести Кудымкар. Россияын пограничнӧй войскаэз талун пӧръятӧны 100 год. Кудымкарись пограничниккез талун пӧръятісӧ ыджыт юбилей. Вежалун вылын ӧксисӧ уна служитіссез. Пӧръятны ӧтлаын ветераннэзкӧт майлісь 28-ӧт лун лоис карись пограничниккезлӧн бур традицияӧн. Ровно 100 лет пограничным войскам России, одному из самых элитных и достаточно, значит, будем так говорить, мужественных родов наших вооруженных сил. Я всех от души поздравляю с этим очень серьезным мероприятием, особенно наших земляков, которые служили в пограничных войсках. Еще раз хочу, значит, им сказать огромные слова признательности за то, что наши пограничники обеспечили вместе с нашими предками территориальную целостность и нерушимость границ нашей страны. И пожелать им, чтобы они также активно участвовали в военно-патриотических акциях, которые проходят в городе Кудымкаре. 1918 годсянь РСФСР-лӧн границаэз вӧлісӧ дорйӧмӧсь пограничнӧй службаӧн. Вились Россияын талун лӧсьӧтӧм президентлӧн указ сьӧрті 1994 годӧ. Сылӧн мог зорӧтны погранвойскаэзлісь историческӧй традицияэз. Шел со службы пограничник, пограничник молодой, подошел ко мне и просит угостить его водой. Уна годся традиция сьӧрті нія кышалӧны ассиныс зелёнӧй фуражкаэз да формаэз. Ӧксьӧны ӧтлаӧ, медбы мыччавны ӧтласа вын, казьтывны служба и поздравитны погранвойскаэз. Я служил в погранвойсках чисто по контракту только. Ушел туда в 2006 году, служил по 10-й год, закончил звание прапорщика. Служил на Дальнем Востоке, Ханкайский краснознаменный пограничный отряд, село Камень Рыболов, войсковая часть 2097. Всех пограничников России, города Кудымкара, Пермского края я поздравляю искренне с этой знаменательной датой. Уськӧтны тӧд вылӧ служба талун вӧлі кокнит быдӧнныслӧ. Казьтылӧммез саймисӧ асьныс, быд пограничник гордӧя чувствуйтіс асьӧс, быттьӧ и службакӧт эз янсӧтчыв. Многое чё вспоминается. Тем более мы были в Афганистане ещё. Вот лично я стоял на границе с Пакистаном. Это почёт, уважение, это гордость. Это мы на первых рубежах всегда. Это здорово. Кудымкарлӧн погранвойскаэзлӧн 100 годся юбилейлӧ козьналісӧ велопробег. Быдӧннысӧ видзчисис солдатскӧй каша. Эта лунӧ заставаэз да погранотряддэзлӧн территорияэз вылын ӧшлӧны флаггез, чулӧтчӧны каррез геройезӧн, праздничнӧй фейерверккез, смотррез да параддэз. Ирина Батуева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Кольӧм пятница Кудымкарись школаэзын чулалісӧ последньӧй звоноккез. Кыдз эта вӧлі, видзӧтӧм миян одзланься материалісь. Только эта кадӧ, кыдз корӧм сьӧрті, енэж вылын мыччисис шонді и пондӧтчисӧ гажа линейкаэз. Куимӧт номера гимназия кульлаліс взрослӧй оланӧ виль выпусккез. Ӧкмысӧт да 11-ӧт классэзісь велӧтчиссезӧс. Сегодня, я считаю, самый замечательный день для наших выпускников. Всего у нас в 11 классах 56 мальчиков и девочек, самых замечательных, самых наших любимых, самых умных ребяток. Поскольку нынче первый год у нас шесть медалистов, и все они мальчики. Также девятые классы у нас заканчивают 106 выпускников. Я думаю, что им остается только пожелать, конечно же, успехов на их предстоящих экзаменах. В этом году мы ждем 150 новых малышей в наши ряды и будем очень рады довести их вот до такого же замечательного дня, до выпуска. Торжественнӧй мероприятие вылын аттьӧалісӧ отличниккезӧс. Бур велӧтчӧм понда выпускниккезлӧ козьналісӧ чочком гӧрд рӧмва символичнӧй галстуккез. Школалӧн оланын активнӧй и результативнӧй удж понда медбур классэзлӧ козьналісӧ кубоккез. Выпускнӧй классэзлӧ кӧсйисӧ только медшоныт кӧсйӧммез. За меня никто не сможет их пройти. Гимназиялӧн почётлӧн книгаӧ таво гижисӧ виль достойнӧй ниммез: активисттэз, визыв мывкыд нылочкаэзӧс и зоночкаэзӧс да уна спортсменнэз. Пырисӧ велӧтчанінлӧн историяӧ школалӧн гордостькӧт йитӧм небӧгӧ. Звучит последний звонок для наших выпускников школ города Кудымкара. В школах города Кудымкара в этом году заканчивают 369 девятиклассников и 152 одиннадцатиклассника. В первые классы мы примем более 400 детишек из детских садов. Ну, а сегодня хочется нашим выпускникам пожелать терпения, мудрости и сдать единый государственный экзамен всем выпускникам на 100 баллов. Куимӧт номера гимназияись 11-ӧт классэзісь выпускниккез козьналісӧ велӧтіссезлӧ, ай-маммезлӧ да школалӧ гажа музыкальнӧй козин. Том пӧлӧс аслас зажигательнӧй йӧктӧмӧн ӧзтіс гӧгӧрись быдӧс. Челядь аттьӧалісӧ наставниккезӧс. Благодарностьлісь медбур кыввез выпускниккез адресуйтісӧ велӧтіссезлӧн коллективлӧ и козьналісӧ выпускниккезлісь вальс. По тихим школьным этажам здесь прожито и понято немало. Был голос робок, мел в руке. Ӧні енэжӧ лэбзисӧ югыт рӧма шаррез. Быд морт думайтіс юрын ассис мечта, кӧдӧ эта коста корис пырны оланын. Джыннянлӧн медбӧрья шы, кыдз и пыр, гораліс горына да торжественнӧя. Выпускниккезӧс видзчисис медбӧрья класснӧй час. И кыдз торйӧтчисӧ нія асьныс, этна велӧтчан годдэз вӧлісӧ медбурӧсь. Эти 11 лет были для меня очень запоминающимися. Я помню все с первого класса. За это хочется сказать огромное спасибо учителям. Но самый большой вклад внесли наши родители. Им также огромное спасибо. Спасибо также сказать своим одноклассникам, которые все это время были рядом. К экзаменам, я считаю, мы все готовы. Экзамены всем по силам, кто учился эти 11 лет. Так что всем удачи, ни пуха, ни пера. Последньӧй звоноклӧн медбур традицияэз пырйӧт — судзӧтны виль поспуэз. Гимназияӧ кольлаліс квать выпускнӧй класс. Ирина Батуева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Карись администрация и культуралӧн министерство козьналісӧ округись выпускниккезлӧ «Осьта енэж» увтын спектакль «Алые паруса». Все вокруг вода. На сцене практически вся труппа Пермского академического театра. На открытой площадке зрители Кудымкара увидели спектакль «Алые паруса», который рассказывает историю про мечтательную Ассоль. Маленькая Ассоль, она очень смелая девочка. В какие бы трудные ситуации она ни попадала, ей всегда приходится понимать, что кроме нее с этими трудностями никто больше не справится. Она просто сжимает всю волю в кулак и продолжает бежать дальше. У Алисы Эрбис главная роль маленькой Ассоли, дочери изготовителя моделей парусников Лангрена. Она растет и мечтает о том, что когда-нибудь встретит своего принца. Да стоит ли возвращать корабль, уплывающий в море? Ты ведь не знаешь, куда и зачем он плывет. Подобных мероприятий в Кудымкаре еще не было. Для показа спектакля на площади перед театром соорудили огромную сцену. И несмотря на холодную погоду, посмотреть мюзикл пришли более 1500 человек. Сегодня, приехав в Кудымкар, мы обнаружили, что идет снег. Но, как бы то ни было, мы будем работать полную программу, без скидок на погодные условия. Мы живем с вами в таком краю, где снег выпадает и летом. Спектакль — это подарок Министерства культуры и администрации города выпускникам 9 и 11 классов, но увидеть его могли и все желающие абсолютно бесплатно. И это только первое мероприятие среди тех, которые предстоят к 80-летнему юбилею Кудымкара. Ну, у нас существует программа, которая предусматривает несколько проектов. Это и вот то, что мы сейчас говорим о гастролях, потом будет День города. И мы, в общем, ну, составили программу, которая согласована, и, мне кажется, она серьезным образом украсит юбилейную дату. Спектакль отмечен Российской национальной премией «Золотая маска» в номинации «Лучшая работа режиссера». В шоу «Алые паруса на Ине» принимают участие 50 актеров Пермского театра, а также балетная труппа и оркестр. В конце, конечно, хэппи-энд. Свадьба уже повзрослевшей Ассоли с ее принцем-капитаном. Это здорово, потому что каждый, кто захотел, тот пришел, и все вместе собираются, и это здорово. Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Пермь». Кудымкарын садитісӧ пуэзісь юбилейнӧй аллея. Карись 12-ӧт микрорайонын пуэз садитӧны не медодзза год. Ӧні Кудымкарлӧн юбилей паныт школаэзісь велӧтчиссез да карись волонтёррез. Татӧн садитісӧ не простӧй аллея. Декоративно-лиственнӧй и хвойнӧй пуэзлӧн лыд лӧсяліс карлӧн годдэзкӧт. Пуэз татӧн садитісӧ сымда жӧ, мымда и тырас таво Кудымкарлӧ. Челядь и велӧтіссез участвуйтісӧ историческӧй событиеын. Акция «Аллея к юбилею» чулаліс активнӧя. Унаэз ас оланын пу садитісӧ медодззаись. Карина и Артемий уджалісӧ гозйӧн. Случалось так, что уже сажали деревья? Ну, нет. Только это первый раз. Первый раз. Ну и как вам первый такой опыт? Ну, не очень сложно. Каждый мужчина должен это сделать. Это для каждого человека важно. Юбилейнӧй аллея понда карись лесовод бӧрйис крепыт саженеццез. Лоан кадӧ татӧн пондас тыдавны не только одззася садитӧмыс, но и вильыс. Мы начали высаживать первые деревья 10 лет назад. Значит, вот видно у вас это кедрики, это самая кедровая сосна, потом ель колючая, голубая, лиственницы и экзотическая у нас это черемуха, мака дальневосточная. 80 лет Кудымкару нашему. И решили тоже 80 дубочков. Акцияын участвуйтісӧ быдӧс неравнодушнӧй морттэз. Кудымкарын эта лоас кыкӧт аллея, медодззаыс козьналӧм Кудым-Ошлӧ. 12-ӧт микрорайонын садитӧм дуббез карлӧн 80 годлӧ. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Эта вылӧ миян талун быдӧс. Вились пантасям ашын асывнас. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.